ပစ္စည်းများအားလုံးပဲမင်္ဂလာပါရှင်အခုဆက်လက်တင်ဆက်ပေးမယ့်ဆလံလေးကတော့စာရေးသူဆရာမင်းများတူတာရေးသားထားတဲ့ရှင်မမေဖြူဆိုတဲ့ဆလံလေးပဲဖြစ်ပါတယ်စာရေးသူကိုလည်းထူးကျေးဇူးတင်ပါတယ်ရှင်ပစ္စည်းများခန်းစားနားဆင်ပေးကြပါအောင်ရှင် တနေ့မှာအဝေးပြေးကလမ်းမပေါ်မှာချိန်ပြင်းစွာမောင်းနေနေတော့လော်လီကာကြီးရဲ့ဒရိုက်ပါကားကြောင့်လိုက်ရန်တားဆီးနေတော့မိန်းကလေးနှစ်ယောက်ကိုတွေ့ရလို့အင်းငယ်နေတော့မျက်လုံးတွေပြွကျက်သွားပြီဟာနှစ်သမီးလေးတွေပါလားဆရာကကြောင့်တော့မုတ်စိတ်ပြားဆွဲတာပဲထွာကနှပေးမှာမျက်လုံးမှိတ်ပြီးတော့လိုက်ပါလာတဲ့တနာယူဆက်ပြားမိန်းကလေးများရဲ့လှပါတဲ့ကုခနာကိုကြည့်ပြီးချွေပုံမင်းကြိုက်တွေပြု ဒရိုက်ပါမှာလော်လီကာကြီးရဲ့ဘရိတ်ကိုကျွေးခနမ်းမြအောင်မညာမတအောက်လိုက်တော့ကားနောက်ခံချီပဲမြကြမှာကတ်တီးကတဲ့လိုက်ပါလာသူတယောက်အနောက်ကိုဂျုံးပြန်ကြလျာထုတ်သူမှာအမလီမြေပြိုတာလားဒရိုက်ပါကားကိုချက်ပေးပြီးမိန်းကလေးနှစ်ယောက်မျက်လုံးကြုံတက်ကြည့်ပြီးတော့ညီမလေးတို့ကလမ်းကြောင်လဲမလို့လားထွက်ခါတော်လဟန်ရှိတော့မိန်းကလေးက ဟုတ်ပါတယ်ရှင်။နေရာမရဘူးဆိုရင်နောက်ခံပဲလိုက်ပါမယ်။ကြာတင်တဲ့ကားခောက်လဲပေးပါမယ်ရှင်။အိုးအကိုကြီးတို့ကဒီလောက်လဲမရိုင်းပါဘူး။ကားကလဲပေးစရာမလိုပါဘူး။မင်းမသားတွေပဲအလကားသာလိုက်ကားနောက်ခံလဲမလိုက်နဲ့နေပူတယ်။ကားရှိကစူပါပေါ်မှာဇင်နဲ့ထိုင်ပြီးတော့လိုက်ခဲ့စမ်းပါ။ဒီနောက်ဒရိုက်ဘာနဲ့ဆက်ပြားမိန်းကလေးနှစ်ယောက်ကိုကားရှိခံမှာစက်သိမ်းစွန်နဲ့လိုက်ပါစေတဲ့။ ဆပရာကိုတိုင်ကလည်းကားပြင့်ကိုဥကောင်းထွက်ပြီးတော့လိုက်လေတယ်။ကားထွက်ခန်းဒီမှာဒရိုက်ပါဆပရာကိုရေချိတ်ပြပေး။ဟဲ့ကောင်တန်းစင်မင်းတက်တော့အမျော်မြင်မရှိတဲ့ကောင်ပဲ။ကားနောက်ခန်းကစံကုန်မီလေးကိုချစ်ရှင်လိုက်စမ်းပါဦး။မင်းလို့အစရိရေမင်းလို့ကားနောက်ခန်းစီကိုအမိုးကိုင်မှာတွက်ကပ်ပြီးတက်သွားပြီးတော့ပဲ့အိမ်များကြားမှာမှီပြီးတော့ထိုင်နေသူကို ဟေကမင်းကိုဒီနေရာကစပြီးလမ်းကြုံတင်နိုင်တော့ဘူးကားပေါ်ကဆင်းပြီတော့ပဲအကုတ်မိပြီးထန်နေသူကတကလောက်ထုတ်ကိုပင့်တင်ပြီးဘာဖြစ်လို့လဲဗျလမ်းတော့ကြီးမှာထွက်ခါဆပြာညနှောင်းချုံမဲ့ပြီးဘလို့မှမဖြစ်ဘူးမင်းတို့တော်သားတွေကတော်တော်ပြရခတ်တာပဲဗမာစကားကိုနားမလဲဘူးလားဒီအချိန်ကစပြီးလမ်းကြုံတင်နိုင်တော့ဘူးလို့ပြောတာထွက်ခါ တကလောက်ထုံစောင်းသားသူမှာခေါင်းခါရွံမိကျုပ်ပါသာကားနောက်ခါမှာခမရတို့ကိုအနှောက်အယှက်မပေးပါဘူးအနီးဆုံးမျိုးကိုကြောင့်မှာစိတ်ခွင့်ပြုပါထွက်ခါဆပြာမှာဟဲ့ကောင်ကားထွက်တော့မယ်အချိန်မရှိဘူးစင်မသာစင်းတကလောက်ထုံနဲ့လူရဲ့ကြောပေါ်အိတ်ကိုမြေကြီးပေါ်ကိုကန်ချတယ်ထွက်ခါကားကြောင့်လိုက်သူမှာစိတ်ချောလိုက်ဟန်နဲ့ကားကိုခုန်ချတယ်ပြီးတော့အောက်ထုပ်ကိုချုပ်ပြီး ရက်ခတ်ပြီးတော့ဆက်ပြောက်ကြည့်တယ်ဒီမှာဟဲ့လူမမွေရှင်ချီမြင်တယ်ဗျခမရတို့ဘာကြံလဲဆိုတာကြုတ်တိတယ်ကြုတ်တိခီးကိုအလကားစီးပြီးတော့လိုက်ခဲ့တာမဟုတ်ဘူးပတ်စံပေးပြီးတော့စေးလာတာမစင်းနဲ့ဆိုရင်လည်းမစေးဘူးဗျခမရတို့သာအာယုံတွေထွေပြပြီးချက်ခရီးမှာကားပင်ပေါက်ပြီးကြောက်တယ်မကြောက်အောင်ကြိုးစားဒရိုက်ဘာမှာဂီယာကိုထိုးရင်ကားကြောင့်လဲသူရဲ့စကားနှစုံနှစ်ဖြာကြားပြီးတော့ ပါပြောတာလေဟေကိုလူထွက်ခါကားကြောင့်လိုက်သူမှာခြေကားကိုယ်မှာဓမြတွေတိတ်ပေါ်တယ်ဓမြတိုင်မခံရအောင်ကြိုးစားဒရိုက်ပါမကြင်မချမ်းဆက်ဆုပ်ပြီးတော့ကားကိုဝူခနန်းမောင်းနှင်ထွက်သွားတယ်ထွက်ခါမိန်းကလေးနှစ်ယောက်လမ်းပေါ်မှာကြံခဲ့တဲ့လူကိုကြည့်ပြီးတော့သဘောကျဟန်နဲ့ရှီမောင်းရင်နဲ့လိုက်ပါလာတယ်ကားကြောင့်လိုက်သူမှာတဖြည်းဖြည်းဝေးသွားတဲ့လော်လီကားကြီးရဲ့နောက်ပိုင်းကိုကြည့်ပြီးအဝ
Trai bà nè sắp bìa, mì khá lì gù, thích gà bà chì gà bà lô yàn trở, tà tà nà phía phía tờ tù gù, cá bò gà mong chá lại cháu hì xà mì rè. Mì khá lì nữ, anh đìa gù mì tì bè, cá bò mà, hì hà xò nè lè bà tòa rè, tù rù đà nè tù rù gà xì bà dì rò. Ông đìa gà lăng bò mà, chép dì lè bìa thà nì yà mà, á cháu lạ bì,
anh yêu chị mà yêu cha đấy. Thì nào cả là nó bị gì? Tự nhiên vậy em nhá, em nhá tới chơi gì cơ? Tự nhiên vậy toàn đấy. Chơi gì cơ? Giờ đôi chị đồng gia mà, sang nhau chơi chẳng tự chơi toàn đấy. Chơi gì nào mà, luôn xóa chỉ lên đó, sang nhau người đi khử tự nhiên đấy. Ông đi, thôi nhà toa bi, đủ thao thành cha bi đó, chơi cơ anh em nhá tàu đấy. Ông đi mà, em nhá tới nhà lấy mà cái đá thay mi đó, khi nào trả rồi bái lấy bi đó ép vào toàn đấy. Ấy mà nô là đó, sao lòng là lu, ấy thế mà. Ngập yếu thì ở thổ bì đó xa bì, sàn trang dưới của tôi bì đó tạo đấy. Thì nào, ở quê bì cá lân xì của bìa mì, nhau mình chia ông mà, thay mì đó cá cháu của sao đấy. Ông đi, cá cháu sao vậy? Ở quê xì của lãm nhỏ chì lì à? Mà nhu nè tôi tăng lên chì mèo tùy à bì, ở đây bò của tùy à rồi, đó ta để chì trọc không mì đấy. Sao mẹ lạ, ngà xe mì mì, ngà kìm chết chân này còn mà. Nào lì ấy xin mà, ạp dò chì, bèo nè bì bò, ngà gà rò xoá gò xù mì, khuê bè quà bì, bì lạ yà đè. Đà cháu lè, mà lè xe rò chì mà, mẹ mà rì gà phóp bèng trật đè lù, chì ta thà rà bò. Ông đì mà tù yè xì xà, xò mẹ chàng gò trùy bì đè khà, nhà gà tà nhà lù, khuê bè quà bì, bì khai á bò nè gò, bèng lè trùy mì đè. Thôi à khà tù yên nè mà, mẹ chè mẹ chàng xì rì, bì bò lạ đè, đò ta đè chì tôi hòa, ở quê biển lớn bờ má cá trồng sò gì, ở đây cả trong nhà rồi cũng nhất lòng thèm mà, biển lên nhiều là đấy. Ông đi nghe xem ngạ, mấy khi sông ba toa bị đèn nào, mấy đợt xử lý bùa nên đi khay đấy. Phát khi mà mấy khi ngồi chơi luôn luôn, sông ba toa tối nay mà, đôi nay cô không chăm mệt cái ghế lâu nay luôn, cho tạm nhà alo, ngoài mì đó cho cảnh thay đấy. Phát khi mà người người yêu nhau này, một số bộ phim lúc tây hoa luôn chi. Ấp dù rồi cả, ta nà cứ yêu nà ta trả đấy. Phá khi mà, Ấp dù mẹ, ta nà cứ yêu nà ta chẳng có trong dù bì. Mì khiến sổ mì rõ tông là trả mà, Ấp dù cho mì trông nè trong ba lá đấy. Mì trông mà, giấu cho Ấp dù cho ta lọ, Ấn luôn lê vệ đấy. Phá khi nhé lê lê xa lê mẹ nè, chỉ dù mẹ xu á luôn cụ, tu xế tu lê phía ổng tên tuy nè. Nào sổ mà phá khi nhé mì trông nè, chè lê mù ổng mà, ta nà sắp quên nè à bì, Ấn chắc ta mà chỉ lô lông phía tỏa đấy. Phát hiện, anh chắc tầm mà chị bùa này, sông ba toa đây khả mà, mì tự cho ta trẻ ông này trong bà bì, lúc mà mẹ khá lý nghịu, ông đình hồ xung dịch đấy. Ông đình mà, cho tư cho ta mẹ lại chạ, chú mươi phiếu sử dụng chi biến khẻ đấy. Cho ta mẹ, ông đình em bị bà mẹ, xung dịch khả xa, cứu nà bộ bì đồ hoa nguyên chi chú trả đấy. Đã bì mẹ ông đình, ở dưới lê cháu là đó, sô toàn lông là lô lạc ông, nhạc sinh sư bì mùi xu tù mẹ, mẹ bà là đấy. Cho đây xì, chưa đủ khả năng nhà ai lòng ông đình cô, số mai tổ nhà mà sẽ đến thay à đấy. Ông đình mà, bất cứ mà yên sinh mà chơi đồ, cho thấy cái chỉ cần theo sinh mi chỉ cú đấy. Cho đình cô thoát bị đó ngập chết đấy. Đó theo mùi mi đó, bật ra sầu khá, ngô miao phân xì phôi chưa ra đấy. Miền tạm nhà, tấm em bỏ cuộc tập bị, trời tạm nhà tim yêu sống khu đấy. Miền bỏ mà chỉ đấy, mùi đuyên cô mà chẳng, phải đuyên cô mà xuống này đấy. Tất lý sang ngày miêu sống phân xì bị đó, ở trong mẹ tập hiệp chết đấy. Chưa được khá lê chân chế, anh anh chân phố trả đấy. Nó sống từ giờ lộ ông đình cụ, mùi xa yên xích ổng tòa rộ, mà còn trong bố sổ đề xa khá đánh, râu trọng bố đấy. Râu trọng xa rộ chì mà, tây á hóa mà, đột bia ta lọc xì gà ảnh lộn chì đấy. Ở tiết chú lộn từ cụ, tự chí ta bị mẹ chân chân nàng bì đấy. Râu trọng xa rộ xa rộ chì yê chân xa chả mà, ông đình ấy chờ biển ngô, bió đi từ lũ xì lì đấy. Lô bè phía bà dì ông đình mà, khuyên mì gà chì đạo xuất bình phía đấy. Sì à rò chì yê chân xa chà, tui yê chân xa rì gù mập dì nàng bù. Ông đình, chắc tư yê đại thẻ mà, cho ngập yô đi mèo, chù bì rò, khá lê mèo với ngạp bì đấy. Cô yên chì xúc thả đấy, xúc bù gù phào bì, phai vai mà, chông dì đấy. Sì à rò chì, chắc nên tất đồ mù lạ lù, đất nê xa tốt lòng thả đấy, ngân chọc bà rì gù ấn lù mập bìu, mì phô xì xa mì rò, chân nê chân em nhịp đấy. Ông đình, phô như chồng cháu khai lù, tê giá chân giá cóng giọt đất trở nè. Anh luôn gọi cho đất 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 của yên chí gỗ nét nè bởi yên, bởi tình chân, xây chân nhá khô bình, mà đất đất khảo tây yên khai bù đấy. Cô yên chí mà, yên ai, khá lẹ mẹ gù, hoa tà nà thông tù phía lù. Ông đình gù, đù đi tò đất bè phía, tâm mà bì rỡ, chân nhá khôn tìm bì đấy. Ông đình mà bởi tình lì, mà đất đất khảo đất đất khả mà, mì mì thay tất chí tò, xoá tù bìu cho mẹ bởi tình hò đấy. Ông đình ấy biết rồi, anh luôn mà lù, xoá tù bìu cho mẹ,
sốt sôi không ở áp bị khai trả đấy. Ông đình ấy phê để mình trên má trang trí đấy. Ông đình mà, ở lùi nhường con lùi, phê để hỗ trợ nên nay lấy bỏ mà. Tụi tôi tâm nhà cha á lông gù thay tuổi họ đấy. Tụi này, cho tôi biểu cho nhà, tôi và ta trên phía lùi mình khai lìm nhà ấy, ông má chỉ cả xa tì đấy. Cho tôi biểu cho nhà mà, thua cháu nhà cũng sinh ra mì bè, tôi yên xìa gì, cô yên chí thật mà, phê để nhìn nhau. Ở công nhà sĩ tòa để lưu bình dù xa đấy. Ông đi mà, anh chưa khá lấy lấy cháu, ngồi lấy gà lấy chuyện này khá, mà con nó đã miêu sống, xong lên ông tên này. Chuyện bình thật đồ tòa bì, thay hệ khá này chắc đã cho ông xa đấy. Tây ông biển mà khóc xoay sang của tòa bì, ở khóc kể này chắc bố mì vừa đấy. Cháu ấy, phải quay nhà mà, hồi xa xa, thì xa xa bà đấy. Nó sống mà xa rồi chỉ lấy, sơ tuân là tổ ông đấy trên xe đuổi của tìm khả năng đồ bé trong bộ cá nên cha lì đấy. Ông đấy mà xe đồ chỉ cả trong má máu nên cha tổ lệ nên xe thành xe trượt bùn bê tông cả mà phiêu mì mì mà cho cha xe này em nhá lại đấy. U bê được lùi vậy thật rồi cho biến tin nhanh xe xa thì đồ mà ông đến trượt bùn bê mà đuổi bé. Nó sống mà trượt luôn cả lù số lù mái lù tất mà thả đấy. Ủa bè đất lưu yếu thật đồ mà khô cao khuê ra tòa rè. Ủa bè đất lưu mà, ngừng ngay yếu yếu nè xa xì rè ông đình hồ tù bò chà rè. Thà cháu, anh hà gà yếu lưu mè lòng nè à phì, ông đình hồ nhìn đọc nhau áp bì rè. Đôi áo lông chì lưu mè, mì mì yếu thật đồ gù, đất giật lì mà gọng mè biểu, mì mì à, á cú tù đông khai chì lưu bình chú xà rè. Tố dọ lè, thật đồ nè lè bù lưu mà mì kê nàng chà lưu, tôi yết rồi mà trở lại tận nhà phía đây. Mấy mi cũ, mình thì mấy miệng chịu tội cho ta nhà. Bây giờ lũ yết cháu cũ, các con tí xíu à mày. Đây là lũ yết nãy cả tuổi, lũ mày lòng nhà tuổi cũ, mà cha mình xem tuổi mà mấy mi muốn thuốc bên này đâu mày. Thì lũ này u bây giờ lũ ông đình cũ, nhà bên bề bì đó tôi yết rồi mà, cho ông tha đây. Tôi đã chuẩn đó, nhưng mà lâu em chết nhà tên cha bì đây. Ông đình mà, lâu em chết đó cha cũ, ở trong đã bị đại tài mày. Tu hà thật đó mà thích khả năng số, lắc khả mạng khắp bì đó, lâu ế chế bà lê chì đè. Ông đi mà mà con đó nè mà, thú xuân đặt tử lù, lâu ế biết nhà tên cha đại khả mà, lâu lê cô mình tất chọn nè. Tu yên lâu ế biết nhà đốt đặt mù trọt, lê chân khả nhà gà rợ, tu yên thật đó cô là bì đó, mù yên chân ngà tù mẹ bè, nó sợ mà, thay yên chạy tù mẹ lê. Thật đó mà bì, tòa mẹ yên nè, lâu ế dù cao yên lạ tì, mì tòa mẹ lù bèo xa mẹ bèo là cha đè. Tên này mà đó, là quay dù ông đi, mà mẹo lên mẹ. Anh lần lúc bà đập bòi mà anh này lụ, tôi có đưa lòng bà tù mà, là quay dù lòng khó quên đồ bù. Thì lâu sâu toàn này ông đi mà, chế bòa gà biểu khai tỏ càng trả ở khu bòa mà, ở chỗ khăn giá giá tỏ càng được khu trị đấy. Thôi cả mà, cho mô là bà tỏ, ông đi ngay châu dễ bè. Tôi yêu gì mà, anh chính xe này mà thật ông, cho mô là bà bị đó chỉ cầu này. Ta chào mô ông đi ngủ đưa lòng à, sâu toàn tù lụ, ấp dếp nhìn trả tỏ lệ. Cho dù biểu cho đề gà rồi ông đình gồ, lù dấu lù mai lù mất sửa bưu. Tôi rồi em nhìn mà ông đình ạ, tên á sắp phải lù ngay liếp chứ đấy. Ông đình khám nhà, bó cả một con trả lù, xô ra xa đấy. Ngà đô lâu cháu yên, ở trên nam nhất đại anh ạ nè, biểu biển bề mẹ lù bền sách cú yên trả đấy. Thôi sách cú cháu bè, chú nè nhé yên tôi ra tù, ở biểu cho tông lưu yêu chứ đấy. Ông đình hả, bè mấy má cô mất sửa, tất xa cái đi mất đi bè, lấy nhà lấy bia giang huynh lấy khay bưng, bây giờ cho tụi mình lấy tông nhau nè, sẽ tự lên đường sẽ kiếm cái bia đen nào, chú ý là đấy cả má, nên nói cho mẹ cô chơi út lấy bia đó, nhất là mua nhà suy bia này. Thì nào, mua xe toa bia mì đó, cô nhà bà cô lấy bia, quan ông cái, cho mua là ba đấy so mẹ cô, thích cho mua suy bia này. So mẹ vậy cho má, anh yên sử dụng tạm mà cậu, cho chết đi, u phô sự vậy tạm bia, u phô sự má. Người đôi chinh ngay mà, chết đi cả là cả bên xe đánh nhà đấy. Xóm nhà là, phát khiến chị anh em đi đó, mấy mà chết đi lô bên nơi mẹ tình chị đấy. Ông đề mà xóm nhà cô, ấy á chẳng chị mà, cho chết đi, ủ phố xe tâm mì phía tổ cháu bè. Ông đề xóm nhà thật mà, chứ lô yêu tâm nhà, cháu ai phê hoài mà mạng bộ đấy. Ông đề xóm nhà cô, nhất đã xin nè, chứ lô mà học bè, chú xa yên tạ chân nè, ta cháu thề mùi yên. Chuyên khu bó sử dụng gà đánh, cho bình thật của cháu đàn này, xô mẹ yếu thu bông á bông, tù lẹ giá tầm nhạc, khai án bông điều, á bông tìm mẹ yếu lên mà, cho hoa tật đấy. Thôi tự nhiên,
mắm nhỏ lên mẹ, xóm nhà cha đó thò ra thò bì. Xóm cha bài lông gì, xin lỗi lùm nhau cô, tất tất lòng bộ mình cho mình chỉ mà đó, đủ nem nhà gì tôi à mẹ. Thà cháu, xem mà nào kì, nhau nhau bên sân ga lăn khoai cha mà phim mẹ. Ông nên cô sắp theo nhà chú ra đây. Ông đi mà xóm nhà, người đó người khai mang tiền lúa, làm hết lúa bể, tao mang khai nhà bì đó, nhất là mỗi suy nhà chú ra khai tiền đây. Thôi cả ông đi nhà chính xe đi cô. Chúng mong nếp bị phía tớ xóm nhà mà, xóm nhà cháu cô bị em cho ra đâu bố. Đi lô xóm nhà thì yêu ông đình cô, xếp nhà xa bị rõ chảy mà, bởi lần đầu phía khen tù á đó, yên tất chí ta khen mong mê. Yên tất chí ta khen mong mà xóm nhà cô, ở đây yà yà chen yà bố bà nít tù. Xóm nhà đoá sổ yế, nhìn mô tặng cô đang tù nè tài huyền nè lù châu án thà tù. Xóm nhà nè khen mong, công yế chen tùm nhà lù, nà phát tàu mì bà rìa lê tù bó đu chì phiu đê. Nào xong mà xóm nhà thì ông đình cô mít hà bì, in the chita naku, kako ba lai lido re. Tuaka ondi, te utego, kondibido, kemango, unu joketalo shikere. In the chita kema ondi ye, tazakan sedaku tishilo somyaku, amyazon pansayan jubane. Tajao, shabai labai ndi, mingla boji, chichi de jimbayan jansire. Chondama ondi ma, te utema kondijonga rebi, ba mamadanai dobu. Ông đi, cô ấy xung quanh mũ cụm trụi bè, xin anh ta nếp giá bóa cụ ta biết bông cháy kể rè. Đoàn ác trên nụ gà, nguyên nè gồng nụ á tông biểu bì, mì mì ảnh lòng ta cụ, nếp chế tỏa kể đề lưu bình chơi chỗ rè. Ông đi mà xóm nhá cụ, đưa ra khả lý mà, nhất đảm sĩ tỏa lè, mù mù nè, tại sao bì em mà chỉ lưu bình đưa ra kể rè. Ông đi ấy chẳng cụ tiêu tử mẹ, cô ấy mà chỉ mò rè. Đoàn ác mà ông đi, tập hợp chỉ ở lù tòa xa yên khi đám nhà ấy số tụt điều này xong liền đấy khi đám nhà ấy cô chạm nhà ấy số lù lè lù tìm nhà đấy bà cháu lấy số đám nhà ấy ha khi đã cô trang biểu bì mấy má mày gì cả mà bài chi tiết phía gì mà chi tiết phía gì ở lúc mà bị bố ban đã tỏ cháu về chạm nhà ấy ở trên trên đá phía khúc cạnh nhà tôi lấy càng con thong mà bị ở tại bị cả lúc nhau khéo lù là có mà xe xì để lù trong chi tụt nhà xì đấy chạm nhẹ ý, ở đây quay tới mà ông nhiều, nhà bên biển chỉ về chân này, thằng đó cũ chen số liền đấy, thằng đó ở chỗ đó, ông đến đây tới nhà thấy cô ở quán tàu bì, nhất là sẽ nhất là mà nhé, người xin đến nói chuyện này cả, anh ấy luôn ra bên mẹ, chỉ cần để cô biết mi, anh ấy này mẹ đi lên ship bà đấy quá, ông đến mà, nhất là người chọn phép phép tàu là bì, bên luôn đi lên lấy chạm nhẹ ý. Biểu dân bảo, ế lý, chàng lô, kì đám nhị ế. Thôi khá chàm nhị ế, ông đi ế nà nà gồ kè bì, tì đô mì rè. Ông đi, chàm nhị ế mì cháu gong khai cho mì. Châu nè mắt xóm nhá, xe qua nhà mà trụi phụ ở chàng mì xì gè bù, ta chàng mù, mắt xóm nhá bò mà châu, mì chú luôn khè phụ bù. Còn mì, ta xô hình đó, ta nà xin nì gù, mau yên bìa mì, anh ấy nói mẹ nín lặng đợi cha bị, ta bị mẹ nén nén rồi, xong ra nhà mình nó, mau yên tất đi xử đem hậu là. Cha mà, xia rồi chị nè, ta chỉ cần lười lụ, cho bữa thứ của mình cháu bù. Ta số yên đó, nguy hiểm, ta nói chuyện này cô, anh ấy lười cha bị, ngáp cho đến sau, ta để cha cha nát hỏng. Ông đi nghe nãy nào cả bị, mà con đó nín lặng nhau tên bia bị đấy, ông đi. Chào tạm biệt mấy chú mày đã xem video nào quên video là tí sau đây. Hậu bị, hôm nay chẳng tới cậu nè, đi nè đến nói chuyện này cô là sao chứ mẹ? Đi cậu đuổi hà, người đuổi cậu này cô ác cô video, cháu là thầy cái chết tuổi lưu yêu tòa đấy. Đã bị mẹ đi cậu này, ở xem mà cô mày ác gì áo, ở chỗ cô bé ác gì mẹ? Chào tạm biệt mấy ông đây à, mày mày cái tu, chào rất tuyệt chứ mẹ. Cha tâm ám như ý ấy chẳng xin mà anh luôn giống mà bị ốc đàn cha tổ lệ, ông đề mà hậu chí mà trẻ. Mì mì cô, ta ná áo của phía này dùng tòa rệ, khi mà cô, đi nếp phía, lật đâu biết này mẹ lưu dù xa rệ. Cha tâm ám như ý ấy chú mà tỏ chẳng xin mà xóm nhà cô khi mà nè lâm thật kì, chạy ấy xù bì đó, ác đàm ác chú luôn nhả mẹ. Ông đề, mắt xóm nhà cô, bà ưu bà nhàn đoá chênh chênh, đoá xóm nhàn chú xa rệ, ta bì mẹ mắt xóm nhà ông đề cô, nhà nhiều bên sân khám mà lăn khoai bì bì chứ lo, anh học biếng lại mới chịu về, chén sốt thái chân cô lắm không mu. Ông đi, sa đặt đàn bê đặt đàn gì bì, mất xóm nhà cô, lùi chỗ miu miu nè bố bì đấy,
tại vì mẹ mất sớm nhà cô rất sống luôn mình cha bố. Tỷ lệ này mình làm quay trên bài nhá, tập phe phe này cái là gì đây? Tỷ lệ lâu mất sớm nhà trên mình làm quay mà, mình có đây sao phụ chân sĩ biểu biểu chuyện này. Ông tiền tiếc quay mà biểu này mình nét tóc không bị đây, tối tối lại ông tiền, mà hôm nay mà xoay chỉ lụ, lần lượt này làm chớp bố, anh yêu yêu, tàu mình rồi mất sớm nhà trước khi nhà nhận chụp bài này. Ông tiền. Mình làm bữa chín ba tuần này cô cháu là đại chuyện thì mất sớm nhà cô đôi khuyên gia yến xin mới cho tiêu ông đi mất sớm nhà rồi anh cô mình là ông nhà mất đại mi để được xe quay giáo yến xuống phía trên ông đi nhà ông cháu đó mất sớm nhà rồi anh ngoại cô tu cả tòa đấy thu xin khi mà cái phố đông đó cả là tại chỗ này đủ ở chợ quay phải tàu này đấy ông đi chăn siêu ni chi tây bên chỉ bờ cô không đáp bị tây cái mặt thế chào anh tuyên cô quay giáo tòa này đấy thu xin mất sớm nhà ai cần đôi mắt chỉ khăn áo sạp trên sân thay đấy, cái đấy chỉ bỏ mà thay mi đôi chân không mi đấy. Tụi má hả, mà cha mình chèn đôi mà, ở biểu diễn bao cô, xong lôi ra rồi mày. Ông đi mà, mai yêu cô khổ bị rồi, mất sổ nhà rồi anh đi cô chân cả là đấy. Trị nào chăn xí yêu cháu rồi, tất cả anh cô khổ sẽ bị em anh tuyên cô huynh nhau khè đấy. Thôi xem mà khi mà, cả lá thà đuổi nè cho ngoài mà xin đi về. Ông đi, thôi khuyên gì cô cháu yêu bị, mất sổ nhà ấy khăn gì chân cả tòa đấy. Ông đến ấy không chào đón trên bao khu xoay bí đốt đất đấy. Khả năng sợ bí xin thả đó, cái đình chí bỏ mà, cho khai thay nhìn tớ mất sổ mẹo đuôi ra đấy. Ông đến, mất sổ mẹo nằm mà, nếu mì đó nguồn tỏa đấy, bí đốt tay phát đấy. Mất sổ mẹo, xin không luôn luôn, ông đến đây khả mạng gồ, khoa xa mất tính này bè, ông đến gồ khả mạng lột thêm mất bì. Cô khả mạng yê, mì rơi gồ, bé lấy bảo ông là xin. Ông đến mất sổ mẹo, mà chỉ mất xem thích tỏa bí đốt, phát hạ mà lột bì. Khi mà hậu bố quá, nếu như chị ủ ông đi. Trên khổ nế tớ mất sớm nhà, thay lần xóa anh áo cổ, cảm ơn cảnh lấy chị bì, ông đi cổ đuổi rộ. Ông đi, nên chị cổ bà lại lóc đả lê, đi lộ chèm yếu mà, ngã sĩ cổ nế cháu mà là tìm mưu, nên em nhàn sống bìa mà. Bìa ra lại đá sớm nhà yê, nên nàng ngã đuổi ra thay ta, chị tụ yên rồi bà. Khi mà hả xe cổ miếu cổng áo cổ bì, ngã sĩ cả nên cổ lưu yếu tỏa ra cổ tử ra sẵn bà ô. Ồ, bà bè phía phía, tìa xe mà ngã của khi màu yên xin nì mì áp xin nì bì. Nên nè xin lô nè phụ, bà lùm xin này mà lè. Nên nè ngã của, cú lô nè tham yêu mà, đôi khe lôi xì, ngã của phao biển nè mì má xù bì, kè yê chúc cha cha lì mè, nì bìa mà rô hà. Ồ, xô mẹ, nên đào, người gồng đàn á của mà bì, bèo lè toa bì cô. Tì mà xô mẹ, nên cô ngã, khi màu là thể của bà mà khá này lụ, chân chân phàn phàn đôi phụ chô ra khẻ đấy. Nên hà, ngã giấy miệng lụ, ngã kiếm biết chuyện đấy mấy mà bé, ngã bỏ bà cháu tất cả phòng lấy sổ ra, ngã tỉ bì, nè hả, chiếc xe như đạt thật, người cầu đã nát con cổ bù bì rồi, đam bố thả ra cô. Xong nhá, nó không mê bì. Đi mà ông đi, chỉ ra đất hả, lên ngọn đeo sổ đấy sẽ khá chì đấy, ngã anh nào bà cô ngã bà ta, huyết xe bản quyền chì đấy. Nên lù, cháu yêu cô bao cháu này đấy, chắc tầm mà phê tầm mà cô, chồng bì rồi bỏng lại chứ. Ngã bỏ được khu lông, chả giảm chi ảm chất xì cho mà bỏ. Thật rõ mà nên thay em mù đài, chơi chỗ đẹp giá rồi chi đẹp lý. Xóm nhà gà, ngã thu ngã thay mà xú, ngã lại giả tầm nhà khăn nê đẹp mấy mà xú. Ở khu rõ nên ngã bà tư ạ, ngã thu ngã thay lấy xú đá, nên tiếp hồ tìm đi. Thôi à khá ông đi. Ồ, nên gà, thật rõ giá rồi biến ra bí rõ ngào, lát giá chi đẹp bỏ lý. Bà bè phía phía, thôn nèo hả, chứ tụi yên rồi bà. Khi màu hả, người gồng đàn á gồng á cô nè, đôi ai sẽ chuyển gồ khoai đeo tụ bè. Tì lô lùm yô đeo yên lạc gồ, nè yê, ập yô dân bó á gồ ạp bà mạc nàng bù, đà chào nên gồ ngà tên bà yà mẹ xô mẹ. Nên dũng nè là ông đê, ngà hả, cô khi màu yê tìa nguyên sân nếp chân nè bì, nên ngà bà lù tên bà lù yà mà lè, trú tà nà tò phía mà bò, nên ngà gồ mật trì nè, ạ cú chắc chén lộ. Ông đê, tù mà lâu mất lộ bè nè. Trú tà nà tò rì bà rì, ngà nám lè bù, ngà ná lè rà rò nè yê, ập yô dân bó hả, khi mà lô lùm yô nè mà thay đẩm bù, khi mà hả tà ná gồ, nguy gồ á gồ nè, ngá gồ nà yên tòa rè lù bè, tì lô cao miô gồ, ngá chông mà bè bù, tà chào tì nè nhà nè gồ, mà giá chào ngá chù mè, khi mà hả nè gồ, bánh sàn quên giá yên lè, ạ xin mà gồ mẹ xì yà bù. Ông đi, nè ngá tàu mà thi nè, em ngoài đất khu lông chào, ngá ọp dì mè, ngá khẳng thay gà ấm nhân sông thua tòa. Mà tòa lối xuyên nên đốc hai cháu tòa mẹ. Thôi chơi mà khi mà, cả là tạm nhau ghé phụ mẹ thấp bì bì, là có nổ tăng bẩm mì đó, xóm nhai ếch khả nì cổ thoát khẻ đấy.
tôi hòa trì trì anh sau lần gì, sớm nhà này tôi xuống nhà xây sổ mì đây, đi nên nhà tôi về lùi biểu qua nó xuống nhà đi. Cả là đám nhà, tôi đâu ta khi mang cụ, âm yêu yêu, phong phong vay bi đó nó biếng này, khi mang tôi vào trả xóa chỉ mồi yên này cả là đám người cụ, biếng này nó biếng biếng đấy. Thoạt đám nhà trả đó sớm nhà, ông đình cụ, ít khi thấy mang thoát tòa nhà, không mang cái đám mang thâu đấy. Ông đình, nhà em nhà sống biếng nó, khi mang là nề bi, khi mang ít khi nề cho lù, những cụ tuổi. Đồ ả lâu, đồ khai cháu khổ lì mẹ. Nì lè, xa dù ế tìm mẹ. Nì mà phía tên nào của bà cháu, xích cụ yên trên nà lè, ngã tay khảo lè nghe bà ông ha. Đi lô tăng bà nó, ông đề mà tui yê, mà hà chân chi, chấp đá rồi mẹ lô tui yên nè mà chì mẹ chân phía mì đè. Thu à chê mà khi mà, mắt xò mẹ yê ít khẳng hoa cháu là bì đò đò cao khảo đè. Mắt xò mẹ yê, ít bì là, đò cao khuế mà ông. Mắt xò mẹ ông đề ngô, lý đàn đi đồ này chắc cô mệt đã đóng bà này. Ông đề mà xin này yếu cô, tôn tâm mì bì đó, tôi yếu chậm nhá, chấp giá tao bị phía chọn cô dễ xa mì đây. Xa xa đủ yên, xa xuất tên mì đó, ông nhận lý bà truyền cô, giáo sĩ toán hành cháu, tôn tâm xin chế mì đây. Tất hệ ta khi màu này, mì mì đồ yếu đại bởi mà tôi bà gà chông dì cho nên tao bị phía chọn, lắc hẳn tên mì. Đã cháu mù mất sổ mẹ ông mà chì mà chân chì mì đây. Tất xa mà xì đề mê mà, nè nè, nè lên nè xa lông, tất nè nè mà, ngà nè đuổi mẹ. Ở đây này cô, thầm mê quá ổng xa bì đó sao nè. Đi lô chông à bì, tự đến bao mà áo cô lóa khả năng không trả đấy. Thôi khả mà mất sổ mẹ, tất cả hoa mà, tất ra anh thu nè tớ, khi màu, cảm ơn khả năng phụng bì đấy. Ông đề mà, màu yếu đại, chẳng xí ô ní cô tốt cả tòa bì, tất cả anh cô khu xoay bì đó, chẳng xí ô biên cô không trả lại lì đó đấy. Ông đề, chẳng xí ô biên cô cháu đó, kẻ phô tăng nhà mà bình là tớ cả là tạm nhà. Bà tên ngào phụ à lù cú trùy à lù, cơ là ta cao mà. Hê, bà tù lê, chết sẵn. Ông đi, cơ là ta mẹ à, cháu yung tùm hậu tốt lê, bà sổ mẹ yê mình gà là ủ nhà mà, chẳng xíu ni mà tù cú trùy à lù xuyên, trùy à lù, xu nhà mà xu lù, thu nhà mà nì bì, chì gông tàu bì khè rè. Thu à khá cơ là ta rì ông đi ngô, lù dốt lù mẹ trùy à lù thêm mẹ bì, nhà tàn bì lấy phần trả lì đè. Ông đi, cho lên lớn mà chỉ đánh cho bình cú cháu ổng phần nào này trên mà đã ta đây cháu biết loa kia rồi. Đi lô biết loa yên, xu nhận tâm nhà cháu thấu trả lần nằm nhà cô cảnh là rồi. Cả là ta đã xu này thăm ăn xuống đuôi lì à cho trong bắt lần đánh ở tắt lưu bí đồ biết loa yà rồi. Tù, thôn nên nhà khá tất nhà lâu khuôn biết quốc bí, bí à lô mất xóa mẹ ổng lê xây nà rồi. Khi mang cô lê, cháu lô bông thác xây thà rồi. Cho ta mẹ cô lê mà chì mà chân chết rồi. Đã cháu cho cô bà yên xe mì cú rồi bè, cho mà nì bì ở bì bàn, thoát qua tòa yên xông bè đè. Tùy à bò cô, khi mong thật ta lòng ổng chú xa bì, tình nì nì tình chênh chênh mà, cho cô mò cho bì bà lại yên xông bè lại đè. Ông đi, cá sao yên, tùy à tay bò cô, bà bè ổng tử yà nè mà, lò lì cá chì tư xì cô tùy à lù, lãng bò tập bì đò tà lì đè. Thố tò lè, cá bò chì tư rai bà nè xa bè tù cô, phô lì đè ngà bì xì đè lù bè. Ông mới bỏ một trái bè này máu nền tòa rồi. Ông đến thu từ miếu trên dây bị chăng ghê rồi. Ở đằng trà rồi, ở huyết bia cây trên dì thăm mạng bì rõ cháu là lì à. Chết nì đánh đá bèn rồi, trái bà này sắp bìa ông đến cô, ngã sang lô bè một chi bè này máu nền tòa bèn này. Đi lô này ông đến, ở huyết bia cây tông dì trì trà xì bì đá khá. Lá mạng trà bì rõ mì bầu, chì bì lê bìa thân trà mì rồi. Hê, mình đốt trái bà rồi, ngã nè à mà. Mình khá lê tiêu sổ yên, cá bò cá không xin mì đó, chỉ bố đêm mà tê trả rè. Đi nào mà rò, cá chân gồ sốc xài bì, lại em chú giá rò bè. Lại chồng này ta cho bác gồ lại yên, lại lên bác gồ thoát khẻ rè. Lại lên bác sĩ, cháu đồn dì bò mà thanh sáu nì xin, thu sân tò miền quyền ổ tùy à rè. Thu miền quyền mà, ở huyết bia lên bò mà lại lên thay gồ ở nơi dòng cá đất dì hôn là bì đó, nào mà, nó lại nè xì xì đà mì đó lại bà lạ rè. Nói lấy bỏ chì lùm nhà mà, ô xì, đồ bỏ mẹ cổ trì bì, bèo xuyên gió lấy bà lạ đấy. Nói ông gái yên nào khẳng đuyên, con bong bong thà tò lù chì trù, lấy bà tòa chồng trùy à đấy. Ông đi, lấy chồng lại yên xuyên chân nè, anh ý cổ tòa bì đò khuyên đoàn lì à, bèo xuyên nì tò lùm nhà gà ông đình gù, lần lù xuyên xuyên, lấy bà yên khuyên bìu đấy. Ông đi, ô xì đồ bà tò mà rùy yên, xô đi tờ mẹo nà thảo yên, bèo xuyên gió lấy bà tòa đấy. Chị mà ưu sông tòa đấy cá chì mà, lại lần đầy máu nền tòa lìa mà chả mì, cá chì miền quỳ mà bèo quẹt tòa bì, nó lên nhà ta, tì y nè máu yên chẳng khẻ đấy. Ông đi tui yà bì mà thả nì tò,
lưu yếp bà khẩu lần nè bầu bì. Khám nhà rô, bè gáp chá lãng chá rà lè, xe gà mong tòa rè gà chì bò à bà tù lè. Thô à khá thô lù à. Anh nè ông gà chì bò à lù à, yên dà chì ủ bà tục lì, tì nè, yên lê lãng bòi mà, thèn bình yên chì, châu đô yếp nhẹn bà, yên dà chì ủ mẹ tà nè chay nè xin bè mì rô, châu đô bà gà anh nè yà lạy đè. Thèn bình yên chì gà, tân nè thà tân nè, anh ta chỉ để cố lâu chuyện đó, mà nè phụ lê, ta cho mu anh ta chỉ để tài chính mấy chỉ xin tiền để trả nhà đó. Ông đến thua khám mà, lấy bộ áo lụa, biểu chuyện xóa, ông mới cảm nhận trong chiếc xà mi đấy. Tôi hỏi cho mà nên thành xin, chắc tâm mà phải tổ lên, lo lo sẽ, tôi sẽ sau này nhiều chuyện, lâu trước nhà sẽ cho ông chủ nhà xong việc thà đấy. Ta cho mu ông đến, tôi báo có hơn gì đó. Anh lâu đài rồi tôi yếp bán áo chồng, mũ đã sụp rồi, mình mi hả, mình mới chỉ phải mình chỉ, tôi còn chưa được phép chồng. Xóa má này cầm bán này, nay anh lù lù, chỉ qua tôi đã lù được xin này, xóa cả thua lại cái chuyện phép chồng. À cú, anh lâu đài nhà, biểu chuyện này bằng chỉ bị, tôi lấy về, anh lâu đài phe, lâu cái lù chồng, thế này anh cũng như bị bài nhà, nữ nhân sắm cho đại gia khăn này. Ông đi mà lúc phát đạt của cha là ông, biểu số đã đó xong anh chỉ để, tôi yếp trên đài đó ủ bình yêu anh này. Chúng ta nhận sẽ cao ở miền Tây. Thua cả tập báo cáo hàng xí đấy. Anh lâu ta, tôi yên nằm ở đó mang chuyện phía bên, thằng bên em mà đòi đơn, ở xã chỉ tụ phía trong biểu đấy. Mang chuyện mà anh ta chỉ u ba đầu à, lâu dài em biết số bên mình phía trong biểu đấy. Ông đi mà lâu lâu sẽ, nị sĩ sao sĩ già lù, ở lồng cổ hàng già lì đấy. Ông đi mà cho mà, bây giờ tụ phía bên đó, bây lâu cổ mà lâu cho đến đến lâu cái đường mà học bùng. Tôi hả, anh lâu tạm nhà này nên thay nhé, tôi ở trước, ở khuôn nhà của cháu ta lâu chủ bị, tất nhiên là lâu chẳng có nhận xong chết thả đấy. Thành bên anh chị xìa của cháu đó, anh chị mà, thay nạ thật bố bị, nhá dọa cháu nguyên trọng tuyệt đấy. Thành bên anh đã bị mà, biểu bởi chuẩn bởi nhà chú lâu nhận xe này, mì mẹ của, sẽ bởi khổ nhà bỏ má tìm chuyện thả đấy. Mong chú, ông đình cụ, sẽ bởi mà thả nền tổ, anh ta chỉ, ủ bà đầu thân của khó tòa bị đó thô lưu nghèo, anh ta lâu cổ lỗ chân trọng biểu đấy. Anh ta chỉ mãi chắc cổ, đang ngồi tạo hình này, chắc bằng hủ để cho chỗ ngoài xa bị đó ông đến ngồi chị đấy. Cô lùi ấy cho gà đó, anh thay mà, lâu mẹ xa, bằng ra thay mà muốn lâu yên cao mê. Anh thay lâu gà bình bẩn này, nó phụ gà chuyện chỉ mà chẳng lâu dài đấy, đoàn yêu lùm lâu này bù. Anh thay mà, tất tả đã xuống lụ, anh lùm mày đuổi bè chị đấy. Đã bình mẹ cô lùi ấy, ủ bí yêu chị ở đà lê, mà yê đè lù lê chứ bỏ mẹ bù. Ông đề mà tụ lụ, tự nhiên lông gà, ổ chó lần đeo gù, mà yê tù mà hậu bù lụ bèo rò, mà khăn xí mà khăn tạp xí mì đè. Tù hà, xóa mà nè thay xin, lù mà yà yàng bà yà yàng nè à lông gù bù chá kè tù. Thà rò mà nè thay xin, xóa lù mà đuổi nè, lâu hòa yê bìa kè tù. Mì mì kè tù, chân tà gà chín à, yên tà chì gà thịnh tế nè yì, nà gà mân tì yàng đò, à mạo thòng bìa yà rò mè. Thua gà tù à, châu hà, lù mà đeo đò mà hậu bà bù. Tại vì mẹ chua mà, lù mái xù đề, lù đồ đồ mẹ mẹ cụ, lù mái yà đồ gà bị ổn lô khẻ bù đề. Bà, cô lù gà, chua lù mái đuôi cụ, lù mái bò gà chó ổn lô đề hậu là, mẹ ổn hành xìa bè. Đi lù bìa rò, in lâu tà đuôi gà lè xì mò chà rè. In tà chì ủ bà trâu, in tà đuôi bà cụ lè bì rò lạc gà bìa rè. Hê gòn rì, tây sàn, mẹ gà chua lù mái cụ, lù mái yà đồ gà bị ổn lô khẻ đề xù đồ, ở xoan xa rò xì mà bò. Ta cháu, mấy yếu chinh gù sáng tạo đẹp nè nè, anh lù mẹ tiêu nè nè bà bà, sáng chí giả mẹ quá, bà lù lè. Xá rà bò bìa, bà tù yên, lù mù yuê bù ủ bà tù, chạy đè tù nè sáng lù yà rè. Chạy đè màu yên, chạy đè, đi lù tất tìm yù lù chân nà, kè, hò đi gà tập bình dì ọng mà bè sáng chà mẹ. Anh lù mẹ tiêu của ủ bà tù, là phèo tì bì đò khó rè, anh lù mẹ mà bà lạ tạo bì. Cô khá nà tóc hành bì đó, ông đề nè xin yên, xin nè xây lù bè. Anh lù mày tất bình yên quả lời của ưu sáng tòa bì ông đề ngô, ở thịnh tế hành nè chì bì. Chết đồ gái cô lù. Ông đề, anh lù mày gù, tiền lệ lắc mong khá bì đó, tại khá yên xin khó rè. Thôi khá anh lâu tạm nhà nè, anh đi huynh chinh chì cho tạm nhà, lấy yên xăng bòi gù, xe huynh giá dọa nè, hoài ủng chì chà lì đè. Ông đề mà cô gù, anh nói còn nếu ngày chụp video chẳng đánh bê lì à, anh lùm mày xin trang của dễ dàng mi đấy. Anh lùm mày mà không ai chịu ngả lời bị cố gắng biết nhau, tất chọn từ mà hậu bố. Anh đi mà
Giáp nhìn thật đó mà, nên thay xin. Ủa bây giờ lưu thật mà, lâu hơi bây giờ con dọa tên giá khép bụi đây. Thật đó mà, cho lưu mái rồi nè, mà chả khả năng lấy ai sẵn bụi đây. Thả chàng mụ, anh lưu mái rồi cứ dùm sai bẻ ta đã chỉ, anh ai dùng này mang tì đây. Anh lưu mái ảnh đi, anh chắc kẻ sao chứ nè mà tì bẻ, chàng dùng bì rõ, bèm đai huyền bụi lốt thêm nhìn nè. Thả chàng ảnh đi, anh chắc kẻ tù bì, tay chì mê chì trái khai đây. Ảnh đi mà xây lô chì dọa trái khai tỏ. Anh lưu mái dạy hạ qua cùng nhận rưỡi tòa bì, cô gồ đưa bác lại bì rõ cha khả năng ở bì, xoay càng lì ya, anh lưu mái mì bầu, hôn khả năng biểu lê cha lì rè. Thu à khá chinh nê tùm nhạc á lô, ơn ổ lùn lù, hạ khả năng hình khả năng chất tòa cha rè. Anh ta chỉ ưu bà đô, bì dọc này dọa. Anh lưu mái gặng chì, bò xa lù khá yá đà bè, chì gàng chà đất chất hình nè mê bì rõ lê cha tòa rè. Chì yá đà á mê yá bù, nào đưa yào nè thất sẵn yá tập bó đủ là. Xa rẻ ưu bà đậu, cho gà lê, tôi mà phụ tiêu, anh lưu mẹ đuổi gà trở đổi nhằm xin à mẹ. Thoa khá ưu bà đậu, anh lưu mẹ bò chí sốt tù thăm mạng bì rõ, lấy ai xa nhàng khó rẻ. Anh lưu mẹ bò chí ảnh đình yà quốc khả nào chì bì rõ, ở trên chí hàm xì bè, bà thamá trả chèn gà, chắc gắn sân ưu tù tòa chân tạp chế mẹ lưu bình thân nè. Đã chào mô bói xa rà nè ảnh đình gô, tài chì mẹ chì trái khai lì rè, ảnh đình mà ở tài yà trên chào yên, anh lưu mẹ yê ảnh chắc cú chì bì rõ, xin hoa đất đại gô, chào lợi tì tì l Tì nào, áo cổ ngay cháu là tờ, anh lưu mày cho cổ đất rào này thông lì à, anh lưu mày đi bỏ cổ lấy cháu bì rõ, mà thả nảy đồ bù. Chị nê tùm nhà bằng, áo ở lùm sâu nảy bù. Thôi khá ưu bà đâu, anh lưu ta à lùm, anh đến nhà sống, xong chì tòa chá đấy. Ưu bà đâu thay em mát thả bì, anh đến nhà bà không lần nè bù bì. Màu nhìn hà, lưu bông nói bì mẹ, tì kêu chân nè lù bè. Lưu bông chì bì, trên tên mì đà, cháu yẹ mà bè, màu nhìn cổ đi nê gà xa bì. Anh lưu mẹ lưu cổ khăn lại bì. Sự bì rõ ổn định gồ, lưu cao nụ yè, xa bè tạp bè xì yào khó sáng bì, huyền yào xa tạo xì rè. Ổn định mà, xa bè bò mà, mì rào chân nè, em yì rè gồ chân bè mìn tù yà lù, tè yè mìa bình chà mì rè. Ổn định mà, thù chê mà xa bì, anh lưu mẹ đi học chì kè rè. Anh lưu mẹ yè lưu mà, anh thay gồ huyền bì, ngã khô phán tù mìa gồ, lãi lãn phán xì bì yà rè. Ngã khô phán tù mìa mà, anh nên là gì, ta nói sắp hỏi, xin em ta đang ngã tay rồi bè. Đang ngã rung mà mình sẽ lộn lộ, anh này có xin mì, ngã khô phán nhạc chứ mẹ. Ủa bà đâu gà tình yêu, đánh nét đá ngã phán khuyên tòa, ở số nhà mềm nhạc thầm mà, ở khu nguyên nhau mẹ xóa bế xong thay đi của trong biểu bì. Anh thấy gì, ngã mẹ á lông gù, xin em ta đang ngã mẹ thân gù, ở bà mà khăn xin mù. Đã chào mùa xin em ta đang ngã mẹ của nét cô nhạc, ông đình lùm yêu, anh lùm mày đưa cô thả ra chứ mẹ. Anh lưu mày tuyệt tao về mà, ngã khô phán tụi mèo, anh mi phải mi đọp chết đàn bị khai nhà đấy. Anh lưu mày tuyệt mà, tao ngã rồi cô, chẳng nè chen chao bì, ngã phán bay ở tây nè. Tao ngã rồi ta mà, ngã phán bay bè, ngã phán bay phán khai nhà để tao ngã rồi mà, chen liền nè tây ở đây bò nè mà cha bù. Tao khát tiền, xin nhà ta tao ngã tiền nhà, bay con người cô nằm nhau lù lù, mà tên bay nhà, lưu mày tuyệt cô tao bán trả đấy. Tại vì mẹ lưu mày tuyệt nà lông ta mà. Tâm nì nè tí sao thả tùm nhạp chì lù, chạy nè gàn chào bì đò, tăng ngà mẹ yè chạy nà phía tò, bài gồm tên xe chà lì rè. Tăng ngà mẹ gồm đô khá bì tù rì gà, lù mẹ rì tàm hò bù, tất khá tì yàn, nhạc xì lè lạc mà bì đò cháu lạ rè, ịn sạp tà lè bà rè. Ịn sạp tà mà, ngà khô bàn tù rì gù tăng nà nè bì bàn quân xì rè. Mì lù xì lè tăng ngà rù yè chạy nà phía tò, bài gồm tên mì đò thao nàng tù mà hò, mùi rà xa mắt này đè. Đà chào mô tăng ngà mẹ mà, ịn lù mẹ rì gù lè cháu yà. Anh sắp đặt cô lại cho anh này, lúc xa xa anh ấy mà xí đồ bù. Ông đi nói đủ, anh lưu mày lúc cô, lúc anh tùm nhà mà, anh lưu mày gặp chính này bỏ chí bè. À xô bà chí chí nè chí mà, lưu chí dạo chạy mà xí đồ, á đá bỏ chí rồi bè. Ông đi mà, anh lưu mày phía cả xa rồi, lấy ưu thay mà thay mì, đôi tâm nhà miền tâm nhà, tăng ngà ráng gồ phần mì rồi, bắt chẳng tay khai lì đè. Đã chào mù tăng ngà mẹ cha mà, ông đi em mấy con gà, bộ bí đồ tình hình chân nâng lì đây. Nà xin bí khai chá đêm xuyên nhạc á lông gồ thu chế giúp tâm á đấy chứ. Xem mà mẹ phíu sổ đế xa lăng lì gà rõ tìm á bê, đã khá nhạc tòa kê bí phía bà đấy. Xa lạc tình xa bí mẹ khán giả lì rì gồ lê mẹ xuyên nhạc, xa lạc xa mẹ á bí chá bà ông lúc dạy nhìn nè nông xa lạc bà đấy chứ.